Tere õhtust, head vaatajad! Innovaatiline vabaõhu muusikatuba, innovaatiline ajalooline Pirita klooster ja ettevalmistused emadepäevaks. Tallinna uudised reedel 7. mail alustavad. Ja kõigepealt räägime jäätmetest. Jäätmete liigiti kogumise süsteem on meil hakanud ajale jalgu jääma. Paljud eesmärgid ja ka tegevused jäätmehoolduse valdkonnas vajavad kaasajastamist. Seetõttu on Tallinn valmistamas ette uut jäätmekava järgmiseks 5 aastaks. Riigikogu algatas aastateks 2022-2026 Tallinna jäätmekava koostamise, ent millele peaks keskenduma, et oma jalajälge veel rohkem vähendada? Siiamaani meil oli liigiti kogumine ja sihtarvude täitmine üles ehitatud kahe süsteemi peale. Üks oli see, et kodu juures on 3 konteinerit. On segaolme, biokonteiner ja paperikonteiner. Ja siis teine süsteem oli pakendijäätmete süsteem. Ja ütleme, läbi pakendijäätmete süsteemi pidid tulema meil ju siis materjalid, ehk sihtarvud, kogused, mida suunata ringlusse ja taaskasutusse. Aga no tänaseks on näha, et see süsteem ei ole ennast õigustanud. Selleks, et süsteem end õigustaks, tuleks viia majade juurde ka klaasi, metalli ja plastkonteinerid. No majade juures on ainult lisaks biojäätmed ja paberijäätmed. Ja ütleme, paberijäätmete konteineri sisu liikus ka tihti pakendijäätmete konteineriks ja siis elanik ei saanud aru, et kas ta peab sinna panustama või ei pea. Aga on vaja selgeid sõnumeid ja aga mis on negatiivne või mis on probleem selle juures, et vastukaaluks tuleb see, et meil on liiga väiksed prügimajad. Meie linna planeerimine ei ole planeerinud kohta. Tõesti, selleks, et kõik nimetatud konteinerid saaksid inimeste juurde viia, tuleks prügimaju oluliselt laiendada, sest peamine eesmärk ongi, et võimalikult suur hulk Tallinna jäätmetest saaks taas ringlusesse võetud. Peamine probleem nende eesmärkide saavutamisel, mis see riik on Euroopa Liidus võtnud, on leida lahendus, kuidas need jäätmed uuesti nii-öelda ringkasutusse võtta. Et seni on panustatud taaskasutusse. Ja taaskasutus tähendab seda, et näiteks jäätmetest võib toota energiat, elektrit, soojust. Ja sellega me saame siin Eestis päris hästi hakkama ja ka Tallinn on seda võimalust kasutanud, aga nüüd uute kokkulepete valguses tuleb võtta ringkasutusse ja ringkasutuse arvestus selline energiatootmine ei lähe. Tuleb teha kas uus tooraine või uus toode nendest jäätmetest, mida saab siis korduvalt ja korduvalt kasutada. Aasta ilusaim pühapäev, emadepäev ootab ees. Selle tähistamisega tehti mitmes Tallinna linnaosas, aga algust juba täna. Nii saab just praegu kuulata Kesklinna Facebooki leheküljel Ketter Jaani kontserti ja mõni aeg tagasi avati Kalamaja põhikooli aias emadele pühendatud näitus. Eeloleval pühapäeval on emadepäev, kuna taas tuleb emadepäev teisiti kui varem, siis on linnaosad panustanud enamasti neti kontsertitele ja välinäitustele. Nii ka Põhja-Tallinnas, kus avati Kalamaja põhikooli ajal emadenäitus. Kuna lapsed on olnud pikka aega koolist eemal, siis sai algatatud projekt, et Kalamaja põhikooli esimeste klasside lapsed joonistasid minu ema. Ja sellest kogunes selline imeline kollektsioon, kus lapsed on oma ema kujutanud ja ongi näitus minu ema või minu emad. Kuna praegu ruumis on, ei tohi nii väga olla, siis näitus ongi paigutatud Kalamaja kooli aiale. No teil on üks vahva näitus siin kooli aia peal, et mis näitus see on? See on emade portree näitus, et me võisime oma emadest joonistada portreed ja siis kui kes tõid, nagu kes jõudsid, need pandi sinna üles näitusele. Kas sinu ema pilt on ka näitusel? Ei, ma ei jõudnud, mul kadus see vahepeal ära. Aga sinu ema pilt on seal aia peal? Ei ole, ma ei jõudnud tuua. Aga tahaksid tuua või tood äkki veel? Õpetaja ütles, et enam ei saa tuua, aga ma tahaksin tuua. Kesklinna valitsus aga keskendub kaunile kontserdile, mida jõuate veel kuulama hakata. Tahtsime korraldada ikkagi toredas saalis ja kutsuda Kesklinna emasid kontserdile ja kuulama Ketter Jaanit. Aga sel korral siis tuleb ta siiski meile külla virtuaalselt ning täna ehk reedel kell 18.00 on meil plaanis Ketter Jaani virtuaalkontserdi esmaesitlus ja seda saab vaadata Kesklinna Facebooki lehelt ja ka meie YouTube kanalilt. Lisainfot saab leheküljelt tallinn.ee.
Eeloleval pühapäeval on nii emadepäev kui Euroopa päev. Seekord tähistatakse Eestis Euroopa päeva temaatilise orienteerumismänguga ja lillevaibaga. Kingitusena kõikidele emadele valmivad Eesti linnade keskväljakutel maali Roome tallese kujundatud lillevaibad. Tallinnas Vabaduse väljakul avatakse lillevaib pühapäeva keskpäeval. Kõigepealt kell 12 kõlab Jaani kiriku torni kellamängus Euroopa hümn Ludwig van Beethoveni Ood rõõmule. Kellamängu saatel avavad lillevaibad Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart ja Euroopa Komisjoni energeetikavolinik Kadri Simson, kes seejärel suunduvad orienteerumismängule. Euroopa päeva orienteerumismäng on ajaliselt hajutatud ning annab osalejatele võimaluse läbida mäng turvaliselt ja järgides kõiki kehtivaid ohutusreegleid. Kas teie teate, mida kujutab endast muusikavahendite mänguväljak? Seda võiks nimetada ka vabaõhu muusikatoaks. Lasnamäe Liikuri lasteaed, kus täna tähistati 30. juubelisünnipäeva, sai sünnipäevakingiks just sellise kauni kõlaga mänguväljaku. Nii näidati vastset mänguväljakut parajas vihmasajus. Lapsed olid ilmale vaatamata ikka lustlikud. Pillid samuti vihma ei karda. Ja need vandaalikindlad ja ilmastikukindlad muusikariistad välistingimustele on toodud Inglismaalt. Inglismaa tootja Percussion Play tegeleb juba 25 aastat. Liikuri lasteaed sai 30-aastaseks tegelikult juba mullu. Aga pidutsemine tuli korona tõttu edasi lükata. Nüüd sai tantsude ja lauludega sünnipäev tähistatud ja haridusameti abiga ka pillimängu väljak rajatud. Kulud kaeti ametiga kahasse. Selle mõte tõi meie Maija, meie projekti juht, väga tubli noor neiu, Aljona Tuupaleva, tuli niisuguse mõttega. Ja siis, kuna need olid ikka kallid meie lasteaia eelarve kaudu ostma ei saanud, me siis palusime abi Tallinna Haridusametilt. Ja nagu Liikuri lasteaed ise, et selles mõttes see on selline unikaalne lasteaed siin Lasnamäel, kus on palju selliseid omapäraseid asju, nagu näiteks robootika, millele on tehtud väga päris suur rõhk siin eesti keel, inglise keel ja muusika. Tallinn on võtnud sihiks, et vähem kui 10 aasta pärast oleksid kõik lasteaiad tänapäevastatud. Sellel aastal on tegelikult ehitamisel juba üks lasteaed ja me valmistame ette veel 2 lasteaeda täisrenoveerimiseks. Muidugi veel 20 lasteaeda umbes ootavad seda täisrekki ja küll see rekka tuleb nüüd lähiaastatel. Tänavu uuendatakse Tallinnas kokku 4 lasteaeda. Järgmiseks aastaks on plaanitud juba 6, ülejärgmiseks 15. Ootel on kokku veidi üle 80 lasteaia. Tallinna linnavolikogu kiitis eilsel istungil heaks linnavalitsuse ettepaneku anda Tallinna papimärk Vaino väljasele. Samuti kinnitati 27 väärikat linnlast teenetemärgi kavaleriks. Nende seas on haiglajuhid Arkadi Popov ja Peep Talving, perearst Karmen Joller, päästeameti peadirektor Kuuno Tammearu, laulja Ivo Linna, peapiiskop Urmas Viilma, näitleja ja kultuuritegelane Eduard Tooman ning paljud teised väärikad linnlased. Hääletus oli volikogus suhteliselt üksmeelne. 72 osalenud volinikust jäi erapooletuks 2, hääletamata jättis 6. Kõik ülejäänud kokku 64 volinikku toetasid linnavalitsuse poolt esitatud kandidaate. Tallinna linnavolikogu esimehe Tiit Teriku sõnul on linna vapi ja teenetemärk austusavaldus inimestele, kes on midagi olulist korda saatnud või andnud oma igapäevase tegevusega tuntava panuse kaaslinnlaste elu paremaks muutmisse. Tuleval nädalal on oodata Eestisse üle 55 000 vaktsiinidoosi. Esialgsetel andmetel on oodata üle 40 000 Pfizer-BioNTechi, 8400 doosi Moderna vaktsiini ning 6400 doosi Janseni COVID-19 vaktsiini. Vaktsineerimise aja saavad kõik 50-aastased ja vanemad broneerida digiregistratuuri kaudu või helistades raviasutuse registratuuri. Uusi aegu lisandub digiregistratuuri iga päev. Veebilehel vaktsineeri.ee leiab kaardirakenduse, kus on võimalik leida endale sobivaim vaktsineerimist pakkuv tervishoiuasutus. Pirita kloostris võeti kuu aja eest kasutusele innovaatiline piletimüügi ja väravasüsteem, mis saab hakkama nii ilma kassapidajata kui ka ilma väravavalvurita. Esimese kuu ajaga on Pirita kloostrit külastanud ligi 900 inimest. Võib eeldada, et maikuus saab see number olema veelgi suurem.
Uus väravasüsteem Pirita kloostris võimaldab teada saada, kui palju külalisi käib ja mis päevadel. Aga seda ei maksa karta, et inimene, kes üksinda siia satub, hakkab lollusi tegema, sest turvakaamerad jälgivad neid kõikjal. Täna käis Hansab inimene Vladimir piletiaparaati hooldamas. Kuu aja jooksul on ette tulnud vaid väiksemaid tõrkeid. Päris hästi. Praegu vaatame mõned tehnilised võimalused, mis saab paremaks teha ja pole viga. Meie insenerid töötasid mitu aastat ja siis said seda aparaadi valmis ja täitsa pole viga. Mitmes kohtades on juba pandud. Siin on olnud üksikuid tõrkeid selle piletisüsteemiga, aga need on väga operatiivselt ära lahendatud ja kõik elanikud on ja külalised on saanud Pirita kloostri varemeid külastada. Elektroonilise sissepääsu eest tasub iga huviline 2 eurot. Süsteem ise läks maksma 24 000. Kogu tulu läheb aga kloostri varemete heaks. Liinat tunnistab, et külastajate arv on meeldivalt suur ja võimaldab tulevikus ehk teenuseid juurdegi pakkuda. Esmalt me alustame kloostri varemete parki piirtäie vahetamisega. Oleme siin välja kuulutanud riigi hanke lepingupartneri leidmiseks, kes vastab siis ka muinsuskaitseameti nõuetele, sest see on ajalooline objekt ja siin ei saa igaüks päris seda tööd teostada. Et need eesmärgid oleme seadnud siis suvekuuga valmis saada ja siis juba liikuda järgmiste investeeringute juurde. Nagu arvata võis, külastatakse kloostrit enam nädalavahetustel, aga inimesi jagub ka ilusate ilmadega tööpäevadele. Nädalavahetusel jätkub pilvine ja kohatiste vihma hoogudega ilm. See-eest on aga esmaspäeval loota lausa suve sooja. Eeloleval ööl on pilves üksikute selgimistega ilm, võib sadada hoovihma. Puhub muutliku suunaga tuul 1-6 meetrit sekundis, õhutemperatuur on +1-+3 kraadi. Homme päeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma. Puhub lääne ja loode tuul 5-10, puhanguti 15 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Pühapäeva öösel on peamiselt sajuta ilm. Puhub lääne ja edela tuul 4-8, öö hakul puhanguti 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-+1 kraadi. Pühapäeva päeval võib hoovihma sadada. Puhub edela tuul 5-8, puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Esmaspäeva öösel pilvine ilm ja võib sadada vihma. Õhutemperatuur 5-8 kraadi. Esmaspäeva päeval on vahelduva pilvisusega ilm, püsib hoovihma võimalus, puhub valdavalt lõunatuul 5-9, puhanguti 13 meetrit sekundis. Ilm läheb soojemaks ja õhutemperatuur on 16-19 kraadi. Tallinna uudistes selleks nädalaks kõik. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Ülehomme teeb Kristiina Grönström aga tegusele nädala tagasi vaate saates Tallinna panoraamis. Seekord algab kanal 11 eetris pühapäeval kell 18. Ilusat emadepäeva ja Euroopa päeva!